Hostnyo gelak gandai. Kalau nyuruh host gandai, paus wah lo. Di mana tu? Di Teruntung. Kalau host gandai sekali putaran lah, donat suah. Kalau sampai selesai lah, paus limo. Di mano tu? Di Teruntung. Di Terunjam. Urang awak dak bagandai ni. Oh, orang Talang Buai, orang Talang Buai. Ya. Asik manengok Engko, ah. Engko main. Macam kalau nyo ramping lah cerita, parah lentur pinggang cerita dak? Yo, mancaknyo yo. Yo. Nah, iyo kayaknyo kan. Tahu dak ko? Kenal dak? Ini yang abang-abang. Sembilan.